Haino huijak koktwmani bisingtwi Ambassa Lalsori amchaini khorokba Myanmar ni borokrokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Manjaknai khorokbani bisingo khoroksa chwraibo tongo hwnwi sakha police. Patimungno twiwi Ambassa thanani second OC Prokrito Jamatia sakha, borokni thani kaisa huijak koktwma sokbaijak tongmani hwnwi. Lalsori amchaio kisa swk Myanmar ni borok tongwi tongo hwnwi. Abai koktwma mankha hwnkhe no Lalsori amchaini khoroksa borokni nogo thangwi khoroksa Myanmar ni borokno romwi Ambassa thanao tubui phaimani police. Aboni yagulo police borokni document check khlaiwi saimankha borok Myanmar ni no hwnwi. A khorokbani bisingo khoroksa chwraibo tongo. Borok laithanai hati barsa romwi Ambassa Lalsori amchaini Bina Debbarmani nogo tongwi tongmani hwnwi saimankha. Khorokbani bisingo khorokthamni passport tongo tei khoroknwini passport tei visa kwrwi hwnwi sakha Ambassa thanani second OC Prokrito Jamatia. এই, আজকে কিছুক্ষণ আগে, আধা ঘন্টা মতো হয়েছে আগে, একটা ইনফরমেশন আইছিল যে লালছড়িতে কিছু বাইরের লোক, সাসপেক্টেড, তারা মায়ানমারের, মায়ানমার ন্যাশনাল এরা আছে, এখানে আছে কইয়া local public information দিছিল আমরারে। তো আমরার অফিসার গিয়েছেরা, ভেরিফাই করে দেখছে, তারা মায়ানমারের কইয়াছেরা, নিজেরাই স্বীকারোক্তি দিছে। এখন তাদের থেকে I card এবং পাসপোর্টগুলা ভেরিফাই করা হইব আর কি। Abo hai kheno paithago borokno arrest khlaijakha hwnwi sakha police. Aboni yagulono tabuk patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Kuaini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang.